size small, mga madam, o 280 pesos. 280. Pa-code ako, navy, 280. Code Navy 280. Navy, 280. Wala na ako dyan, Joy Top. Okay. Code Navy, 280. Large. Code Navy. Sino si large? 380 large. Go to Madam Gigi. Mine price din. 380 lang. Yes. Next item. Blazer medium. Baka may bet. 280 na lang po. Pa-hold ako dito ng ube. Navy kay Strichel. 380. Pa-code ng 280. Code ube. 280 lang? Oo. Walang ano. Yes. Pang bebot din. Bebot. O, eto, pang artista. Small, mga madam. May inner lining ha. With extra button pa. May inner. 380. Code silver. Code silver, 380. Code Silver 380. The next item, size is small, mga madam, pa-cut out. Okay, 280 na lang, cut out ang code. Cut out 280. Pasahit ako, Joy. Anong size si ube? Medium. Pero madam, ano to? Ano siya? Kahit XL, pwede to. Big size. Palus type siya, palus type. How much yun? 280 lang. Anong oras Cut na? out. Cut out? Alam ko kay cut out wala. Navy na lang tas. Okay, next. Ito sa sale ko na lang din to. 280 na lang to, mga madam. 280. Natanggal lang yung dito niya, oh. Dikit nyo na lang. Okay? Ganyan lang. 280 ha. Pa-code ako plus 280. Code plus 280. SL cut out si Madam Marijoy. Madam Marijoy, pa-deposit muna akong 500. Madam? Ayan na pala, nag-deposit na siya. Thank you, Madam. Marijoy na pinilot. SL cut out, 280, Marijoy Sedo. Nagmay na siya eh. Oo. O, pabigay na kay Joy. Joy, nagmay na rin to, pakicalculate mo. Plus,